Dua boh seunang ureuëng puasa. Seunang di donya watée tabuka nyan seunang that. Ha, ka trok watée buka. Singoh uroe kiamat na seunang saboh treuk nyang cukup lagak lom. Toh lagak, toh seunang nyang luar biasa nyan adalah seunang di saat geutanyoe bertemu dengan Allah. Nah, meunyoe ureuëng nyang puasa beutôi, nyan seunang gata buka. Tapi meunyoe geupuasa na meutan, beutôi-beutôi jalang keudroe inan, nyan buka bijéh, na bijéh. Pakon, hai bunoe ka lheueh buka tiga. Ha, nyan ada kuah ya. Ha. Jadi hana that masalah. Meunyoe memang karena buka nyoe peue peurintah kah? Apabila telah terbenam matahari, maka berbukalah. Diri buka puasa geubri pahala. Pruet droe, pahala meuteumé. Nyang keujeuet ureuëng nyang beribadat hana nyang rugoe. Óh lheueh nyan neupeugah lom dalam hadis nyang laén, "Likulli syai'in babun wa babul ibadah as-saumu." Semua adalah bagi tiap-tiap sesuatu itu ada pintu. Na pintu rumoh, pintu meuseujid, pintu lampôh, na pintu rot, na pintu mari, pintu nyoe, pintu jih dum. Dan beutateupeue lé geutanyoe, dan ketahui olehmu, hai hamba Allah, wa babul ibadah as-saumu, pintu ibadah itu banyak berpuasa. Nyang keujeuet meunyoe sering tapuasa sunat lé geutanyoe nyan ék tatamong dalam ibadat nyang laén. Rupa jih nyoe empat alasan, karena gunci mandum. Geutanyoe tapeubuet ibadat na, tapi sipuet tok. Tasambayang sunat sabe na, puasa geutanyoe hantom. Jareueng tanyoe tapuasa sunat. Orang yang banyak melakukan puasa sunnah, maka dia itu akan sangat mudah masuk dalam pintu ibadat yang selanjutnya. Bék hireuen teuh keu gob. Nyang keubeue buet, i gob nyang ka ék ipeubuet, nyang ka lheueh ipeubuet puasa. Ka lheueh ipeubuet puasa, mai gobnyan teutangieng nyang hana geupuasa gob. I gobnyan kadang-kadang geupuasa hana, pakon hana geupuasa, karena na sesuatu kendala dan lain sebagainya. Tetapi dia itu orang yang memudahkan orang lain untuk berpuasa. Geureumpok pahala teuh nyang bacut. Ataupun na kebaikan-kebaikan yang lain. Arti jih, bék sampai lé geutanyoe tapaksa gob beulagée geutanyoe. Karena jalan menuju dalam ridha Allah Taala itu banyak. Wa tariqu ilallah katsir. Jalan menuju dalam ridha Allah banyak, sebanyak nafas yang ada di dalam tubuhmu. Yang penting beuna tanyoe dalam kebaikan. Tetapi nyang neupeugah nyoe peue? Puasa gerbang utama ibadat. Nyoe tanyoe meuseu teukeudi taneuk peubuet ibadat pulan, ka tatarget nyoe ilôn nyoe kupeubuet karena nyan ibadat. Tapi han trok-trok lom, ci puasa meulhèe seupôt. Ci puasa meulhèe uroe. Insya Allah. Hai takalon tanyoe tidak puasa Ramadan, nyan teuingat taju keu meuseudeukah. Padahai meuseudeukah kan geuyue tiep uroe ka. Tapi lam buleuen Ramadan, han tatem keubah walaupun sineuk boh rhom. Walaupun lé geutanyoe saboh glah ie putéh, tetap tasediakan untuk teuingat untuk taniet keu seudeukah nyan. Padahai untuk niet seudeukah jeuet tiep uroe, adak uroe-uroe biasa pih jeuet. Tapi lam buleuen Ramadan tanyoe, tika khusus-khusus keudeh keu seudeukah. Kenapa? Karena geutanyoe sedang berpuasa. Le macam ibadat lam buleuen Ramadan. Karena kita sudah berada, sudah terbuka segala pintu. Ubena pintu nyang na dalam nilai ibadat lam buleuen Ramadan geubeuhah mandum lé Allah. Sehingga ramé ureuëng tamong. Na tamong kaluet. Meunyoe buleuen biasa, até tamong kaluet nyan. Até tamong sulok. Meusoe-soe. Beusulok 24 jeuem. Lam sithon laju. Meusoe-soe peubuet. Yak jaga makanan, han beulagée makanan dalam sulok, artinya makanan nyang bék mangat-mangat that, biasa-biasa mantong. Tapeutheun droe untuk han tapajoh makanan nyang meuhi, mangat ataupun galak nafsu. Tapi lam buleuen Ramadan, peue sabab? Karena ka teuhah pintoe. Karena tanyoe ka tapuasa. Nyan keuh jeuet, paleng kureueng tanyoe geuyue puasa lam sibuleuen beuna puasa 9 uroe. Nyan untuk tapeuaman droe bak 10 uroe nyang peurtama, 10 uroe keudua, 10 uroe keulhèe. Paleng kureueng beuna lah meulhèe uroe. Tapuasa ju nyoe. Paleng kureueng berpuasalah dengan berpuasa yang bisa engkau lakukan. Tanyoe hana tapuasa, hana tapuasa makanan, hana tapuasa minuman. Tapi berpuasalah menjaga makanan yang benar. Puasa lidah, puasa mata, puasa punyueng. Tapuasa makanan. Makanan hana tapajoh, minuman hana tajieb, tapi babah han item puasa, rugoe. Ha. Deuk troe, deuk grah sipanyang uroe nyang na tarasa lé geutanyoe hanya keususahan. Sabab hana geubri sapeue lé Allah Taala uroe kiamat. Ha, óh lheueh nyan lom naumu shaim ibadat. Puasa, teungeut ureuëng puasa geukira, ha, jadi ibadat. Orang yang berpuasa itu, tidur orang yang berpuasa itu ibadat. Dan pada suatu riwayat, hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, "Naumu shaim ibadah, wa sumtuhu tasbih, wa du'auhu mustajab, wa amaluhu mudha'af." Neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani dalam hadis nyang laén, nyang neuriwayat lé gobnyan, éh ureuëng ibadat, éh ureuëng puasa ibadat. Geuiem lé ureuëng puasa nyan jeuet keu sama lagée nilai tasbih, tanyoe seulama puasa hana tapeugah nyoe tapeugah jih. Nyan keu geulantoe takheun subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan ban bandingan. Dan doanya orang-orang yang berpuasa itu tidak ada doa yang tak diterima Allah. Ubena doa mustajabah. Dan amalnya orang yang berpuasa itu diganda-gandakan pahalanya. Ha. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala syahru Ramadan," apabila tamonglah bulan Ramadan, "futihat abwabul jannah," niscaya dibukakan akan segala pintu-pintu syurga. "Wa ghulliqatil abwabun nar," dan diguncikan akan segala pintu nuraka. Wasabdat syaitan, wa nadal munadi, "Ya baghal khairi halum, wa ya baghal syarri ikfir." Artinya, apabila masuklah bulan Ramadan, maka dibukakan oleh Allah Ta'ala segala pintu syurga. Masuklah kamu pintu mana yang kamu suka. Dan ditutupkan segala pintu neraka. Begitu itamong bulan Ramadan, nyan pintu nuraka ka tutup. Peue makna? Artinya, ka trok masa untuk membebaskan diri daripada apui nuraka. Ha, bentuk salah muphom lom. Ha, teuka bulan Ramadan nyan ka jeuet peubuet peue nyang galak, pakon nuraka ka tutup. Ha, nyan meunyo awak nyang balik-balik hadis meunan ipeugah. Ha, keu ureuëng ulok-ulok agama. Maknanya, meunyo tanyoe tamong dalam syurga, ka trok bulan Ramadan, buatlah amal kebaikan, karena nilai kebaikan itu akan dibalaskan dengan syurga. Dikuncikan pintu neraka, artinya bertobatlah. Karena dalam masa bulan Ramadan, Allah Ta'ala geuganda-ganda geubuka pintu taubat. إن الله وملائكته يصلون